huai chu. Tua in a kha hiai kha hoih lou lawmlawm din ka gingta kei. A ziak kha lei kha lou chiang hen. Experience kha lou gen toitoih nuam ka. Experience kha lou chiang. Experience lou na na chu kup theih diam vak kha lou leh hoih sang, a hoih lam sang, hoih lou lam kha, a graph kha a sang zaw din ka gingta. Heutute a kipat in a, nekgukna, ahihkeileh sepna lei thoh chih bang, ahihkeileh mobile addiction chihte bang kha, thu tampi i na za ta a, hiaite tungtawn in a, entu lamte'n a, ngaihdan i neihte kha a nuai a kha ana share mang hetlou in a, tua sang a nuam zaw i ut leh, dotna hoih zaw kha a nuai a hon bawl zel le uchin chih kha ka hon ngen nawn ahi. Tuin a, dotna dang daih khat a, i khotang a i et chiang in a hi, tekpi leh pute maw. Nelhsiahna om hi na, muina mah hiai tungtang a maw. Bang a na ngaihdan uh. Ka chih omzia bel, i tek, i pute bang etsakna, inn a om ringot dia, ei pawt pawt din amau leh pawt nuam sam dia, pawtpih zel sam lou ding maw, ahihkeileh bangchi dan a maw, bangchi bang in pan la le, ahihkeileh, khenkhatte bang in a, ana nuaisiah deuh, ahihkeileh na simmoh deuh, hiai tungtang a na ngaihdan om dan hi mi maw, hon gen khe le uchin, hoih di. Nang non gen. Hiai toh kisai kha. A bik takin i Lamka leh kha, tun a vekin zaw chi khang hileh, za lak a kha, 2, 3, 4% khong a zou dou chih phial di kha, innkuante'n, tulai kha i thangsang mah innkuan outing chih bang. Huai, khopawl lam deuh, huai dam lam ah maw, Lamzang lam ah, i chi a koi lam hiam deuh a, Central lam deuh i chi a, pawlkhiak chih bang i ching ta ua. Huai kha innkuan kuan i pawt chiang chu i tekpi tekpute bang leng tel kha maw. Huchibang a ching a hoihpi, chin dan hoihpi kha, amau leh va refresh zel uh maw. Huai bang chin dan hoihpi nei bang leh om tham a, tuate kha pahtakhuai i sa. Huchi kawmkawm kha tua dan deuh a, tua na gen dan deuh a kha, nelhsiah a om khak leh tampi tak om ding ka gingta. Hiai, ei leh ki ut, ei leh amau leh ut deuh hi, chih kha lungsim kha i neih ngai ahi. Amau pen inn ngak den di, om den di, hi mawk lou maw. Amaute bang leh va refresh zel ngai. Maw, computer hi dek chiang i refresh zel a, a pai dan hong dik ve leh. Huai dan deuh kha amau bang leh kha huchi dan a kha i uh ngai hi. A ziak ahihleh, i nelhsiah luat chiang kha hoih lou. A ziak bel i pi i pu te akipan a kha i vualzawlna hong kipan ahi chih kha theisiam leng tuh, tabang kha nelhsiahna kha omlou ding gingta kei ve. Pianpian a. Ken neu kha kon behlap dia maw. Heutupa hon gen. A dik mah hi a, tun kha, tua kou committee te'n kha, panlak dan neu kha om a maw. A kha, heutupa'n gen lou dia chi hi deuh ka chihna lah kon gen thou na dia maw. Gen a, gen a. Tua tekpi tekpu te loi bang a hiai nitaklam hiam khong ahihkeileh hichia a hun awl zatna deuh kha tun huai a Haipibul sak lak a kha mun a kibawlsak a maw. Tun construction a pai lel a, bialtu heutute toh maw. Huaite kia leh, a kiputap ta maw. Chih bel ei leh ni khat tek thou di chu. Maw, kei bang di zan sang a tuni a ni khat a upa zaw kei chu maw. Huai dan di, maban a i tuah di thou in chin, huai i tuah di ahih ziak na tak a kha. Hiai tekpu, tekpi, tekpu maw. A bang a bang hileh. Huaite kha, hoihtak a i kep ngai, i kep ban a, den hon gen a pawtpih zel ngai. Amau innsung a i cha, i cha. A va tut di tu kha maw. Hoih lou ahi maw. A dam theihna uh leh en ngai in pawtpih di. A duh a deih a ngaih uh bang leh kha bang a chi bang i theih ngai. Huai dan ei chu. A bang a maw. Ahihkeileh maw. Nang zaw na tek lua huchi nom maimai. Maw, chi dan deuh khong pian chi maw, maw, i cha. Lou maw. Room pang khong na tuah. Chi dan deuh khong maw. Chi kha hi theilou ei chu. An piak chiang khong maw. Ni, putek, putek maw. I va chih zat pian kha hoih lou in cha. Itna toh kep di maw. Ei leh khatvei tek di. Tek di, huai chu. I hih dan dan maw, ei hon kem tu di ten hi leu ei ut dia maw, huai, hoihtak a ngaihtuah din, tua dan a hichia den ei gen mah bang a uh a. Amau a dia mun kibawl maw hichia. A tate a tute un hichia hon khak zel di uh maw. Amah ban a hiai pitek putek Welfare Association maw, kipawl lim group chi dan deuh bang leh hong om pah ta di chu chia amau a dia maw hichia. Na kisem in maw, hichia. Hoihtak a kibawlsak hi, chi chu, hiai kha committee in leh a ngaihkhawk mahmah maw. Amau om kei leh ei bangchi di. Maw, ei ki om lou di chu huaiziak a kha hon suangtute maw. I nu i pa, i tekpi, tekpu ten leh kha a tek nung a leh nuam sa thei thou ahi maw. Hichia i na vualzawlna hai, huai kha kisawm in tun huai dan a pan la chih kou lam a pan neu kha kon gen di. Oh, i tuna tekpi leh tekpute toh kisai in a, i heututen leng i thu saulou hon gen ua, hiai pen kha i amau khotang vai toh kisai a heutu ahihna ua hi, hiai pen kha innsung mimal thil ahih ziakin ahi, panlak theih dan chu om thou leh leng, a root i chi zen diam a, a vek a, amau kha pan hong lakpih theilou ziakin a, inn chiah hiai a nen kha peuhmah in a, tekpi leh pute kem kha leh nei kha peuhmah in, kei leh den chiang a tek di ka hih ziakin a, kei leh mi hon keput bangbang in a, min maw, i hichi leh nuamsa di ka hi, mi hon na chih leh, na chih nop di leh huai dan mah in a na tekpi leh pute kem di in a ka hon chial ahi. Tuna, i den in a mobile game i lut kha a huai a, i de games chet lou TikTok bang i gen kha maw. Huai i tuna games pen a i lut dia. Mobile Legend bang ahihkeileh PUBG toh kisai bang maw. Bang a na ngaihdan uh. Hiaite kha, i hoihlou chu kisa chiat maw leh. Ahihleh, hoihlou i sak dan leh gen sak di chih leh mi leh gen thei vek di hileh leng. Nou ngaihdan leh panlak sawm dan na nei zenzen uh hia chih toh maw. Hiai PUBG, Mobile Legend chihte kha na hon gen thei di uam. Hiai game te loi kha min a bawl ten bang dia bawl a maw, chih i theih ngai a. Hiai kimawl lou di zaw chi khang. Maw, min kimawlna dia bawl chu in kimawlna di mai chu hilele i zat dan pen maw. I zat dan a kinga mahmah. A sung a sai chia maw, khenkhatte bang dawr a i va hoh leh, ana kap fuh lou tel uh kha, hichia PUBG bang chi ni maw, ahihkeileh. Chia na kap fuh lou damdawi bang i va et leh maw, kinoh sim. Ui a kigelh bang i muh sim hilele, i theih mah ngoihngoih te maw. Ka la. Damdawi huai te maw. Omlou, maw, ei leh hon en tuan lou, omlou, chia, chia, a kap chiang, huai tan, ahihkeileh innsung a maw. Nasep di sem lou a, i bang khat leh chu a hoih kei a maw, kei ngaihtuahna. Huchi lou a hichia ni khat a, hiai hun awl kal. Man petmah chiang khong va kap cheuh maw, gal dou a va kuan, kalzang va luh maw. Hichia, kalzang maw, huai dan deuh pen sim te kha. Chia kidouna maw, ni dang dan ni chia. Huai dan a, a zat dan a kinga hi vo. A zat dan siam, huai chia, hoihlou pumlum leh kei a. Hilou. A i loi kha a zat dan siam kei a maw. Zan kho vakvak a, mahni lupna kawm a pau kaukau det chih bang leh kha, thil haihuai kha sa haihuai lou tel, haihuai lou. Banah, kau nei mah bang a, mahni lupna vakvak kaukau den maw. Huai, huai. Chia tawi kaukau vak. I la tel kha. Hoih hetlou ahi, a biktakin PUBG bang chu, i zang khial lou ta ua, ken chu, ei lam ka context vuak en in gen di leh chu, hoihlou. Zang dik nawnlou, zang fuh nawnlou, bangmah kha. Khenkhat in chu hun awl nei kal a zang un chin hoihlou tel huai dan di mah hi, ki refresh zel di mah hi. Huai di. Huai di. Ken leh keimah mah bang in leh maw. Sun i tum tum a zan kho vakvak kap di, ahihkeileh zan kho vakvak kidou di zenzen lou. Huai a social media khong a kha huai ziak kho kina chi. Thing a thing. Huai ziak kho kisual chi bang leh mi lou maw zom a lai a. Om lou tel. Huai kisualna tak lou leh deuh ngal leh, in uninstall leh uchin hi mai leh. Hi leh leh huai maw. Na kisual maw. Kei bang leh, ka kimawl hun sim di chi leng. Ka sim thei dia, kal khat, kal nih, kal leh pha kei dia ka kimawl tengteng kha. Hi leh leng, mi houlim ziak a hiai PUBG hai chil te houlim ziak a, bang a Erangel a chi uh hia. Huai bang a, a mun min khat khat thei kai, Pochinki a chi uh hia. I chi dan deuh a maw. Hai chil lou zezen a ngai hiai pen kha i heutute tungtawn in a zang mah bang in a. Kimawl lou di chih hi pumlum lou in a. A zat dan siam in a, bang a a kap hun leh thei leh maw, kalzang luh dan siam leh maw. Chih kha hi dia. Huai. Huai kawmkawm in a, bang khat i chi om lai a, hiai PUBG i chi hia, PUBG i chi hia. Huai tung, hiai ziakin a hi i nu leh pa tamtak buai om hi in a ka thei a, ka gen om zia bel. Ahihleh tulai kimawl te'n a 6 GB, 8 GB, a tawm pen a 4 GB tan a neih uh ngai. Ahihleh huai ding a kha, a leina di ua sum 15,000 val man ngen ahi. Hiai pen in kha, i innkuan khosakna tan leh hon buaisak kha thei maw. Huaiziak a nu leh pa ten leh tate dual lou zezen i hi diam chih kha ki et thak toh ka hi chih kha ka hon behlap ahi. Huai non gen leh kon kum chu. Oh, come on, come on. Lei zoh di ahi leh maw. Nang hiam, na nu leh pan nei zou a, lei zou di na hi leh lei in poi kei maw. Hi leh leh, i hihna kithei lou a maw. A lei zou lou di pi huai game kimawl bangbang a PUBG sese lou game dang tuamtuam kimawl ut ziak a. Mahni standard sa sang zou va lei chi chu. Hailum lou chauh hi mai chu. Nek zon a la zat thei lou maw. Huai dan chu. Hai vai pen mah. Ei toh kituak a kimawl di maw. Mobile deih a kiphin. Huai leh bang ziak chi leh game kimawl nop ziak. PUBG khong kimawl nop ziak chi maw. Mi phone a deih leh mi a poimoh a sepna uh toh kisai, a thil sai uh toh kisai a, bang hiam thil, mi toh ki contact na di bang. Maw. Ei sepna toh kisai, resource bangbang hiam, ei theihna toh kisai a, va zon na di bang, va Google khiak na di bang a, min a zat uh kei maw dictionary pian a. Ei line kimawl na di kha zang chi maw lai zang chu. Hi lou ngal lou ka hia. Piang lou, piang, piang lou. Buh tin khat tuhna buh tin kim khat la leng huai toh kibang kei. Huai chi ti. Ti leh lei ve. Ahihleh, om lai a, om nawnlou maw. Om nawn. Ei tuna dotna khat hong lut thak zel a maw. Khol diu, dotna kei a leh dena, dotna khat, dotna khat hilou. Dawng hoih mahmah uh chia, chi theng hang deuh. Siam bang la, chi dan deuh chu maw. Siam lua. Fans te bang leh kha. Kidam haksa sa mahmah ve. Ahihleh, hiai kha chiam nuih deuh a na dawng thei uleh, chi ahi a. Bang vai ahi a. Tu nou hun lai maw. Nou tuailai hun lai toh, tu hun bang chi na sa. Chi dan ahi ve. Bang a na ngaihdan uh, ngaihtuahna om man hia. Tu hun toh kou tuailai hun lai chi dia bang khat lai. Toh kisai chu, a hun chu 24 hours kibang. Kibang lai. Kibang lai ve. Huchilou angle dang taka en leng kha, nidang a, mobile i gen lailai, mobile om ma, bang chu nuam zaw lou tel maw. Thil kha nuam nop zaw lou, ginomna mahmah poimoh ua lai kha. Lawm tak a la leh ginomna poimoh. Huai mun a kimu di. Dak hiai zah, chi zan nitak a gen. A zing chia chu, huai mun kitung chet mai ve. Tulai chu, tung lou. A du a da maw. Ki message thei, ki phone thei ang a kha. I gen na sak i excuse tam lou ta. Thil lim kha accurate tak a pai nawnlou maw. Huai bang hi pah. Huai chiang a kha, nungak leh tangval kal bang leh kha, ginom thei ve nidang a kha, tulai chu. Phone a mah kipan. Nidang a te chu taima maw. Tulai thadahna piangsak ei voi maw leh. I cha bang a, ginomna mahmah leh tua heutupa gen dan a om lou maw. Kou hun lai a bang chu hui a maw. I chih leh, dena hun gen dan ni mai ei ve. Zan nitak a i gen sa chu. A zing chia kha. Hi mai, tua chu phone a. Lawmte tung ta uh hia tung nailou hia. Chi khong et thei maw, group message a van kei tung ta kha a chia leh. A tamzaw tung nailou hi na ven chia zekai. Chi bang maw. Zing thou nailou pi khong a status khong a walking chi nuai a lim a neih sa khong. Pi za zai. Ya i mu non. Huchi dan a khovel a i zan a zat thei leh nuam lou tel kei leh lupsa nek zon di mai lou di maw. Ngaihdan khat om maw. Tu hun toh nidang hun chu, a kikhe ta, himahleh kikhial louhna khat om sun chu, ni khat dak kal 24 hi lailai. Ne, huai khong. Ok. Chi leh a hoih a, dena heututen gen tungtawn in ahi, tulai a, tulai hun leh nidang lai hun amau a kibat louh dan in, i na za ta a, amau hun lai a kha ginom leh thanuam chihte ahi a, tulai a kha zing thou pahpah. Zing thou pahpah. Lum pah thou pah. Early to bed, early to rise. Maw, makes a man healthy and wise. Bang hiam khat a om a. Ahihleh, huaite i na za ta a, amau kha thanuam ahi ua, tua kha, tulaite kha thadah a hon chi a, tua ziakin a, tulaite kha kithadah mah ahi, chih kha a chetna chu, message i gelh chiangin leh, a full a kha kigelh peih lou ahi, kithadah khop ahi, chih kha. Huai na gen leh, kholi, huai na gen leh, ka heh tha suak lou khat om hi vo. Huai, ei pau bang leh kha, i gelh dan uh kha, heh huai thei maw. Short form pen, thu khat hita leh, huai bang leh, i la huai lua hi na pin kha. Ei pau a kha, i. I chih kha, i, chih i ve gen kha. I thil neih chih bang gen nuam hi leng, gelh hi leng kha. Sappau alphabet a i ka va zat di zenzen lou chu. Huai leh ka va zat leh chu ei pau sim leh, e thil neih chih kha tai chu. A O B chu bang leh a sin thak uh poimoh ka sa. Ei pau a, I chih zat nuam leh chu I gelh ding hi, sappau a gen leng, alphabet a gen leng I. I chih gelh chih mang chu. Ken bang chu dan te kha message sim na sim suak ngei lou. Thusuah hi leh leh, a dik kei leh chu sim suak ngei lou. Ai chu. Kei bang in thei lou khat in a gelh ve ching a sim suak ngei lou kei ve. Kei bang leh, hon gen ta maimai leng. A kou innsung vai chu ahi kha na maw. Ka tapa pa bang leh, i kihou chia. Chi di maw, chi bang, CY. Chi dan deuh maw, C a. Hi a chi bang leh, English alphabet H a hi maw. Pian kha man HY. Hon zat chia, khat vei. Maw. Huai hiam khat chi leh, kot beng. Da. Chi dan deuh kha. A chi dan. Ngai dan a khat vei a huchia ka hi leh kha. Tua chu, a gelh leh maw. Ei pa, cha, a kim sip sip. Huai cha hon gelh leh chu. A kim sip a gelh pen kha hoihna kha. Na theihlouh kal a nang kim sip leh diktak na zat pen kha. Na theihlouh kal a nang kha pau leh lai gelh dan kha. Khangthakte lak i chi diam ahihkeileh midangte lak kha promote hi mai ni chu. Huai chu tulai a khen ten. Huai sense kha ngaihtuahna kha logic kha neih ngai. Hi lou. Tua i chia. Huai. Bang a. Bengali script hou sa. Bengali script. Ei pau a i sim dek chia maw. Khen te bang. Huchia hon zat lua chia. English sa in English dan a i sim leh. Ei pau a na hi dai maw. Huai kha khangthakte lak a kha hiai chet pian kha na dotna hoih mahmah maw, dia kou innkuan vai. Ka tapa pa leh huchia ka gen ei chu. Ta chu zang hoih dik ta, in chin veng sung khawng hiai lai gelh di om chiang khawng ka tapa pa lak kha a gelh tu hi ta mai maw. Handwriting leh hoih, ei pau zat leh dik maw. Chia. Huai ziak a poimoh lou te leh kha. Tuni a i data ngau. So a kha, i heutu khotang vai toh kisai a thukop bawl sawm i a, huchi kawmkawm in a heutu muan leh heutu chin, heutu ching mah ahi ziak un ahi. I awlmoh tampi a nei ua, amau kha siampi ahi ua. Laigelh bang a leh, i laigelh toh kisai bang leh kha awlmoh mahmah ahi uh chih kha i theih ziak in a, kipahthu i gen a. I entute'n a i na theih dia hoih chu, tulai a i khangthakte'n a message bang i type chiang in a, i ut leh dai ni gelh a hiai pen kha ngaikhawk mahmah ahi uh. Ngaikhawk mahmah ahi uh maw. Chih kha i na theih kha alphabet taktak sak khak di lou. I laigelh dan bang leh kha, i hong zak gai thei, kikhang mang thei. Chi zen ni maw. I tham tham huchi. Huai ziak in ahi, i dena i gen mipite'n a theihsiam lou di. Uleh, i kin lua leh, hon chih bang i gelh dek, HN bang pian, huai pian zaw theisiam hang maw, hi leh leh, a huai, ei alphabet maw, ei A O B a, a letter omlou te toh hichia i va zat khop pen kha maw. Kha changkang na hi ahihkeileh, ei alphabet i theihlouh ziak hia maw, ei A O B i theihlouh ziak hia huai kha om in chin. Tulai khangthakte'n hon ngaihtuah le uchin maw. Ka deih mahmah ve. Kilawm ngai heutupa. Hi, hi, tham tham e huai. Huchi leh, i dotna khat i lut suk nawn ding a. Khotang hoihna dia. I entute kiang a thuchah nop na nei ua leh maw. I non gen dia khotang hoihna ban a i gen nop leh na nei ua leh maw. Thuchah. I chi diam a. Kup nop chi ni. Khotang hoihna dia i thukhah nop maw, thu, mipite lak a. I chi diam a, huai a. Thukhah nop leh tam petmah mai a. Himahleh khat ka hon gen nuam a, tampite lak a khat. Poimoh ka sak mahmah khat ahihleh, i thil himhim i hihna ah, a hoih ding thil i deih leh bel i kibulphuhna a dik ngai hi. Maw? I kibulphuhna a dik ngai hi. Thil i muh zouzai teng kha, huai i muh dandan a thil huchia. Koi hiam khat, mun khat mi ka hong om chet hi mawk lou ahi. Huai hong om chet theihna dia min bangchibang a ana struggle a. Bangchibang a ana pan, ana lau a, hichitan tung hia chih pen kha, thei in tua kha, pan la peuhmah phot leng kha, i thil himhim kha hong ding mai di. Huchi systematic tak a, a paidan i zuih louh chiang kha, i muh zouzai kha, i va bawh chatchat mawk chiang kha, dik theilou. Huai kha, hong khangthakte'n hoihtakin kha, i huai kha ngaihtuah sut detdet in kha, hiai kha, i hon apply leu maw a hinkhua uah huai kha, ka deih mahmah ve. A zoh kou denai a bul a i gen tak sam a bang a maw. Heutu ka hih uh chia kou kha. I gam, i khotang siatna kha vei lua ka hih uh chia. A hoihna di kha plan tampi ka bawl uh mai chu. Maw. Tuni a, tuzing hon kinoh lou kha ung a, a bu a hon tawi kha lou maw, laibu tha khat ka bawl uh hi vo. Huai in chin maban a kha mipite'n kou chih dandan hon zui le uchin, hoih di mai. Maw, ngai ziak a kha, i kithuzak zel di ua maw. Huai kha, chia, pangkhawm di. Kou kiang leh hih zou lou, maw. Na zuih kei ua leh bang phatuam maw. Nou zui ut leu chin leh kou hon a lam hilhtu di kou om kei leu nou koi a bangchi zuih di maw. Huai kha om in chin huaiziak a kha. Maban a leh i pangkhawm di ua maw. Kou chih dandan hon zui leu chin i gam hong hoih di mai. Buaihuai lou, huai lou. Huai mai. Kipahhuai e. I heulimna kha zou nuam i a, The Tangau Show entute, a nop leh nop lou gen lou a, na net suaksak ziak un a na kiang uah kipahthu ka hon gen ahi. I maban a leng hichibang show hi i sai sawm zel i a, i dotna kha a tam thei lam a nuai ah hon koih unla, tua kha a kipatna ahi pan a, kipan pan i hih ziakin a, i noute kithuahpihna kha poimoh pen mah ahi. I a nuai a, ana subscribe sate'n a, na share ding leh na like ding ban a, comment a, hoih na sak leh hoih, hoihlou na sak leh hoihlou chih bek in a, hi toh H. Den a i gen bang in a, hi na chih nop leh HI chih bek in a, ana gelhsak ding in a ka hon ngen ahi, kipak e.